agora sou um burro, burro, burro. Burro, burro, burro. Um burro. Burro. Ah, burro. Do burro. Sabe, burro. Um burro. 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 Burro, burro. Mas burro. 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 Ô, burrinho. Burro. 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 Burro, tu burro. Burro. De burro. De burro. Burro. Burro malvado. Burro. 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 Meu burro. Burro. Meu burro. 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 Que é burro? Burro. Burro. Do burro é. Burro. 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 Burra. Burro. Burro. No burro?